I te haere a te Pirimia ki te takiwā Tonga-mā-whiti o Āhia e haere tonu ana. Ko te whai kia whakapoapoangia te hunga tūruhi me ngā mana tauhokohoko o reira, hei painga mō te ōhanga o Aotearoa. Nā konei, kua whai wāhi atu ki te kāhui pakihi a Christopher Luxon, ko ētahi nō Te Wehi Haka me te pae whakahaere o Te Matatini. Hei tā rātou, he ara whai hua tēnei e horapa ai te kapa haka hei kura ōhanga ki te ao. Kei tā tātou tute tōrangapū kei a Te Ōkiwa McLean ngā whakamahuki. Haruru kau ana te haka a Tānerore. Ki runga i te whatarangi o te ao. I runga i te āhuatanga o te whakaputa i te ao o te kapa haka, te whakaputa i te oranga o te ao Māori. Kua whai wāhi atu Te Matatini me Te Wehi Haka ki te tira haere a te Pirimia ki te raki mātonga o Āhia. Hei tā te Toihau, ko te whakawhirikoka i ngā pukenga i te rāngai pakihi te aronga matua. Ki te whakatipu rawa, ki te tūhonohono i ngā kaipākihi o Āhia, te mahi a Te Matatini he whakapakari i te āhuatanga o te kaipākihi i roto o Te Matatini ki te kāinga, o Te Matatini ki te ao. O nā mema o Te Wehi Haka, ā, te nui nō mātou e noho ana ki Tāmaki Makaurau, nō reira mihi kau ana ki a MFAT nā rātou te kākano i whakatō. Me te aha whakakitea nuitia ana ngā mahi kapa haka ki Tuakaihau i te waitohutanga o te tūtohinga e tū ai he peka o te Whare Wānanga o Te Kūnenga ki Pūrehuroa, ki Singapore. Most importantly, it presents transformative educational opportunities for current and prospective students both here in Singapore and back in Aotearoa, New Zealand. Our future is in great hands with our next generation coming through in our different education systems and learn from each other I think is incredibly special. Ināianei kua huri te kei o te waka o te tira haere o Luxon ki roto o Thailand, ko te tauhokohoko, te tāpoi me te haumarutanga ngā whāinga matua. Heoi, ko te tūhura i ngā kura huna o te ao pakihi te aronga nui o Te Matatini, e ora tonu ai te kura ki tua o te awe māpara. I runga i te te kaupapa a Te Matatini, mana motuhake ki te kāinga, matatū, mataora, matatini ki te ao. Kia tipu mātoro ngā mahi kapa haka ki te ao whānui. Te Okiwa McLean, Te Karere.